Tienes que tener esta planta en la casa porque cuando alguien tiene tos, especialmente los niños, esto es lo que vas a usar. Acompáñame que te cuento. La flor de Jamaica, tú ya la conoces, es excelente para la tos. Vas a preparar un tecito, una agüita, no importa si es caliente, no importa si es frío, puede ser un jugo, solo no lo uses con azúcar. Y vas a ver qué excelente es para cortar la tos, especialmente cuando los niños están con mucha tos. ¿Ya conocías este consejito? ¿Ya lo sabías? Colócame aquí en los comentarios si realmente ya lo hiciste y tuviste buenos resultados. A mí me encanta saber los testimonios y las experiencias de las personas con los tratamientos que yo les cuento aquí, ¿ok? Y sígueme porque todos los días hay tips nuevos de salud con la medicina natural.